ha wa etswa letho ke tla fela it's a drop in an ocean bona mme ha o lokisitswe mabaka a corruption tšhelete engwe le engwe it will go a long way go fokotsa ditlokotsi le ditsitlano tsa metsi tsa meno tsa balemi gore na re tla fana ka 5 billion ha ena ho arabela ditlhoko tsa dihwai go latela bobodu boo tšhelete eno e sebediswang ka yona ka hare ho lekala la temo. Tšhelete le teke kgakanyo ena mme le shebile haholo tabeng ya tlhokahalo ya mesebetsi ho batjha na o utlwile e ka re budget ya kajeno e re letho tabeng e hlileng re shebile ke sheba dipapadi re shebele batjha ho ya ka nna ka nnete ke bile lekaleng leno ka lehlohonolo ke bile lekaleng leno le kopantse batjha le kopantse dipapadi budget eno e nyane haholo mme re kene ka batjheng ka mona ha o shebile budget eno jwale o shebile hore na ho thwe e tlo etsa boholo ba yona e tlo tla etsa dikwetliso ha ke mametse ho feta hore na ho thewa hwa mesebetsi ke ho feng the startups ha ke bone e le ngata molemong wa hore le ha ba qeta ho kwetliswa jwalo ebe ba tla ho ba le mokgwa wa ho ikalla dikgwebo kapa ka tsela naha e leng ka teng hona jwale the environment the soil is not leveled ke utlwile hore re boetse hape re bua ka komiti e kgolo ya batjha ya naha mme taba eo ke taba ya kgale haholo nka thaba haholo ha eba selemong sena ka nnete e tla fela e be teng National Youth Council ha eba e tla fela e be teng hobane ke ntho a dilemo ke hopola hantle hore na le ha ke sentse ke le mane ne tshwanetse ba ile ya sebetsa selemo sona seno le se hlahlamang mme ho bua ntho e le nngwe nako ena kaofela ya hore that council e tlo ba teng mme ha eba e tla ba teng selemong sena e tla ba botle hobane ke dumela batjha ho ipuella ho feta hore ebe ba buellwa o ikemela dinthong tse ngata ho feta hore ebe ba emelwa with that council e tla ba thusa haholo ha e le nnete e salang budget ena hona jwale mono karolong eno ya batjha re tla bona ha re kena ka ho dikomiti jwale re sarolla mohlomong re tla bona hore na e re tshwaretse fela nna hona jwale ha ke bone batjha mesebetsi ya nebo mashome a supileng a dikete e ba e tshepisitsweng dintho ha di na ho tswa budgeteng eno dintho tseno ka tsela eno e leng hore ka nnete ha e so buile bona hantle o hlahella taba ya hore e le ho thusa batjha ba tswang dikolong e tla nkuwa lenane la 2,500 na o ka re palo eo e lekane re sheba hore na di-institutions selemo le selemo di hlahisa batho ba bakae ke ne ke tla le ho yona ho thwe ya eketsa mme ha ke tsebe hore na ke belala hore it's change of terms ha ke tsebe bona ke hona le ntho di tswang le supatseng e leng ntho ntse le teng mme ha eba ho thwe batjha bano ba nkelwa hona ka moo ha ke tsebe hantle kore ke mokgona ke reng ha e se e tsamaya jwale ka dintlha ka ntlha ke hona re tla utlwa re le maparamente ka mona hore na hantle ho ntso tweng hobane hona jwale ka nnete e sa le a sweeping statement se senang the specifics tsa hore na hantle mona ho tlo etsahala wa mona mme 2.5 e nyane haholo ha o shebana re na le institution tse kae of higher learning ka hare ho naha ka mona re na le dikolo tsa thuto e phahameng tse kae ka bongata le hore na fatshe mona re sentse re na le ba bakae ba sa sebetseng ba tshwereng mangolo 2.5 ha ke tsebe nang ka re e ntho e nyane ka ho fetisa le ka selemo fela na le mane ha o graduate batho ba bakalo kapa ke re NTTC mona e leng hore ke tjhelete e nyane ke palo e nyane haholo o latela hore na re sentse re na le ke a tseba hore re na le batjha ba sa sebetseng ba bangata haholo ho ya ho feta 300,000 ha re re ha wa etswa letho ke tla re fela it's a drop in an ocean motho a ka tjho jwang ha re ke re tle mo biseng re akaretsa re sheba haholo le kaneng la temo na 1.1 bilione ka re e hlile e lekane re shebile hore hona le dillo tse ngata tse ileng tsa etsahala tsa tlhokahalo ya manyolo jwale hona jwale ke taba ya lefu lena o bona ka e hlile e tla arabela ditlhoko tsa dihwai ntate hore na re tla fana ka 5 billion ha ena ho arabela ditlhoko tsa dihwai ho latela bobodu boo tjhelete eno e sebediswang ka yona ka hare ho lekala la teng hore o mpotsa potso e thata le ha re ne ka re 3 bilione ka jeno empa tsela eo e etsang benefit only a few number of people ba busang bahlomphehi batona le bahlomphehi maparamente a itseng fela le ka tsela eno e bohlaswa hakalo e bonahalang
ya mabloko ano a ba iphang ntho engwe le engwe la o ka ba fana ka 3 billion la ka ba fana ka 4 billion naha ena e ke ba nyoloha ha fela re ke ra tlosa bobodu bo ka mona ka hare lekala la teng e hlile ho be haholo mme re ke be ra Basotho ba fumane manyolo hobane tjhelete ya belwang lekala la temo e nyanyana re tseba mabaka ao Basotho ba sa fumaneng manyolo ka ona mme ha o lokisitswe mabaka ano a corruption tjhelete e nngwe le nngwe it will go a long way ho fokotsa ditlokotsi le tsitlano tsa metsi tsa meno tsa balemi so ha ke batle ho kena hore na e ngata e nyane ntate le ona mafu ana a diphoofolo ha ena ho ya moo tla nne e mona mo entse ya teng dilemo tsena tseo e neng tse ya ka tsona ha ona phetoho ya letho